Komið sæl. Í síðustu viku tókum við viðtal við forvarnafulltrúan Magnús Stefánsson varðandi kannabisneyslu ungra úlinga á Íslandi. Og í þessari viku ákveðum við að taka viðtal við móður sem á úling í mikilli neyslu. Og hérna á bakvið okkur eru við til dæmis með grimma gyðinga sem eru hérna að króta. Af hverju enginn að fylgjast með þessum börnum? Ha? Já, þetta byrjaði nú þannig að það fór að ganga frá eftir sjálfan sig. Svo kom ég heim einn daginn úr vinnunni og þá var hann að vaska upp og þá vissi ég að var nú eitthvað sem var öðru í sig. Svo byrjaði hann að tala um alls konar bull, hann byrjaði að tala um hvað væri gott fyrir náttúruna og rafmagnsbíla, vetnisbíla og veit ég hvað. Og hann kom hann að mér í daginn og sagði við mér sko að þetta plastkveikjarar færi nú hans illa með náttúrun og eyðast upp lengi og var eitthvað að tala það og komið með einhverjum svona sipboskveikjarar sko. Og svo var hann bara að byrja að hlusta á einhverjum svona tónlist og Hilmars og The Bob Darleys og Utangarðsmenn og einhverjum svona fíknefna tónlist og ég vissi ekki hvað þetta gerir. Ég fór að lesa mig til þetta og þá sá ég að næsta skrifari bara hann myndi sofa út á götu með hníf. Þannig ég faldi alla hnífana í íbúðinni og svo kom hann upp á mér og sagði, mamma, hvað er brauðnýfurinn? Ég vissi að hann var þá að reyna að fara að sofa út á götu með hnífinn. Svo ég vissi ekkert hvað ég átti að gera lengur. Og svo kemur hann heim einn daginn alveg. Ruglið einhverju skrýnu ástandi og kemur upp að mér og manninu mínum og segist ekki að vænt okkur. Maðurinn minn ræðist á honum og ég veit hann eða nú ekki að gera það en hann bara svo langleitur strákurinn minn og við vissum ekkert hvað áttum að gera. Við sendum hann á 33C og það fekk hann lyfja meðferð og er núna á lyfjum. Hann er hættur að hlusta á tónlist og hann er hættur að bulla svona mikið eins og hann gerði í náttúruna en hann verður aldrei einn strákurinn minn. Hann verður aldrei eftir strákurinn minn eins og hann var. Ha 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 ha